renouveau. Tu veux entendre encore la langue de ces chairs qui t'a charmé jadis et vaincu par ma voix. Ton cœur veut s'enchanter de la rime légère, ce soir, comme autrefois. Tu me dis doucement, tout bas, le regard triste. Après le mois d'unis, les chansons superflues. Ma voix veut te tais. Ton amitié subsiste, mais son amour n'est plus. À l'heure du désir, sous la tendre feuille, en mai, la chanson part et vibre en liberté. Mais plus tard, la forêt s'apaise, en sommeil, durant le morne été. Et toi, chère âme ardente et vive de poète, tu nous fais des printemps très brillants, mais très courts. Le mien s'est envolé, car te voilà muette, et depuis bien des jours. Méchant, qu'as-tu pensé? Ton reproche morose me fait haïr la rime au double coup moqueur. Que t'importe, dis-moi, soit les vers, soit la prose, à toi qui vois mon cœur. Cependant, ton regret réveille dans mon âme comme un concert lointain de nos hymnes déchiris. Je voudrais voir briller la même heureuse flamme dans tes yeux attendris. Puisque tu n'es point là de mes cris de tendresse, penche-toi sur ma lèvre, ils y vont éclater. Puisque pour toi mes chants offrent la même ivresse, je veux chanter. Le doute bien connu que trahit ta prière n'excite plus en moi de soucis anxieux. Je sais le dissiper, souriant et très fier, d'un regard de mes yeux. Si donc en rythme vain ma bouche balbutie, cet amour qui grandit encore au fond de moi, ce n'est point, cher jaloux, car en rien je me soucie de ton injuste émoi. Non, c'est que tu te plais mes frivoles rimes, c'est que je pensais parler vie pour ton plaisir, et que j'ai, pour franchir toutes les hautes cimes, l'aile de ton désir.